Simna Bidhan Sabha bai khobjak Bar Bangla Hakotor ari Isanpur Gram Panchayat ni Nondo Lal Das Parao bisi brum brum no sikok habo. Obotwi kheno koktwi sal 2 April salmario kamini mwkhwtwng kheto o amchaini lukurok nukmankha khoroktham siniya bororok bolong gana o achukwi tonglaimani. Haini baino khap mithigwi amchaini lukurok bolong guri laikhe tei borokno romkha. Logino koktwma rohorkha BSF jawanrokno bo. Phiyaba kamini lukurok thangmani saimanwi khorokthamni bisingo khoroknwi sikok no se rom mansio, khoroksa khari thangkha. BSF rokni bwskangtwino kata tar kawinwi khari thangkha a sikok khoroksa. Tei wngkha khoroknwino romwinwi kisaswk buwinwi borok BSF ni yago yapharwi rwkha. Borokni yago mankha da kata tar hai khe ba bera ramani machine no khobwi kubuni manwi rok haino. Lukurokni bisingtwi saimankha bisi burum burum no siwo tal chuku hai borok noro chwng phera kwrwi haini bagwino horni mwnago sep manwi Bangladesh ni sikok rok phainai borokni amchaio habwi nokni mal mata khobwi manwi khwnwi bo khokbai hwnwi. Bagra, bagra, bagra. পুলিশে গুলি করে না। আরে।